Miss Arinda Daisy contest for Youth Member of Parliament, Western Uganda. Eizooba eri, okuhandiika abarikwenda kwetsimba omu kibiina kya NRM ahari Kyadondo kwahwa aha shaaha munaana z'eihangwe kubaasa kutunga akaire k'okuteebekanisiza mukuru w'eihanga Gen. Yoweri Kaguta Museveni kubaasa kuba naihayo empapura ze z'okwetsimba aha ntebe ya chairman w'ekibiina kya NRM ahamwe na n'okuhandiikwa eizooba erya nyenkyakare ahabw'okukwatira NRM ebendera okwetaba omu karuuru k'obwa purezidenti akarikuza kuteerwa omwaka ogurikwija. Obu okuhandiikwa kurikugyenda omu maisho, bo abarikwenda kwetsimba aha ntebe zitari zimwe na zimwe omu karuuru aka Central Executive Committee, akakiiko ak'akaruuru omu kibiina, nabo baatandika kwihayo empapura kandi ori omuhwezi wa coordinator owa PDM, Hon. Jovline Kyomukama yaihayo ez'okwetsimba aha ntebe eya National Chairperson ninga Women League. Eizooba naihayo forms z'okwesimba aha ntebe ey'eihanga ryona nanga shi entebe ekuteerwa akaruuru eihanga ryona ak'abakyara aku tukweta National Chairperson Women League. Ekigyere ndikukiiha owaitu Ibanda. Kandi abandi abarikwenda kwezimba aha karuuru k'eminyeeto nabo baihayo empapura zaabo kandi baagamba ebi barikwenda kukora. Haza nindaganisa ninza kukora n'amaani maingi munonga munonga. Nkozire munonga mbaire ndi president wa Mbarara University n'abaana nibabaasa kunjurira mbaire ndi omukozi mbaire ninkora mbaire nintaho projects za skilling ntaho projects za pad up girl abaana boona mbaire ndi omu creatinga initiatives ezikuza kuyamba eminyeeto. Kandi bo abahambwa kubaasa kuba nibeetaba omu karuuru ak'okukwatira NRM ebendera nabo baagamba aha ntebeekanisa ezi baine baaba barabiremu. Ekitumire nayesimba n'okushanga abakaikuru n'abagurusi nibabonabonesibwa munonga kandi nibanagwa enyima kandi nangwa emirundi emingi nibabonabona hati bataine kiyamba. Itwe tutwire tukaruga omu kyaro twaguma omu kyaro ahabw'okuba tukahindukahoga amaizi tigariyo, enguuto ziri mpasebo, amashanyarazi tigariyo, so hati ebyo nibyo bintu ebinkwenda kubandizaho ngu nkore omu kisanja kyangye ky'okubanza kandi nimanya ngu ninza kukikora. Ganisa ebinkorera Ibanda municipality mazima tibishemiire na nyenza municipality ya Ibanda ezi aha rurengo rwa municipalities ezindi. Twine ebintu nk'enguudo sebo enguudo ez'Ibanda ni mbi munonga. Bashaba banywani bangye abariyo nibatureeba, abahagizi bangye mwena, n'ababaire batakakimanyire, n'abaakireeba eriizooba, kandi n'ababaire batakampagiire, ngu reka tukitandikire aha Rwampara East hati twaza Vibe. Calvary Boda Boda Stage. Mbarara City eine challenges nyingi kwonka ekikuzireeta n'ahabwa poor leadership. Nikyo ndigireyo kugira ngu mbaase kutebeekanisa ebizibu by'abanyambarara. Okuhandiika nikuza kuhwa ebiro 30 eby'okwezi oku kandi na bwanyima kampeyini zitandikye. Aga gashakwa Ronald Ngabirano abwatayari West omuri Kampala.